ধ্বজা। এখানে আবার দেখা যাচ্ছে যে একটা গ্রুপ, যে গ্রুপিজম চলছে, তাদের মতামত কি আমি তো জানি না, কিন্তু এটা সম্পূর্ণ খড়গপুরের যে একটা অংশ, খড়গপুরের যে একটা আওয়াজ, তো তার জন্য এভাবে হচ্ছে। আগের নাকি বলে তাদের যে এই মেম্বার নাম এসে গেছে বলে তাদের, তারাও নাকি বলে member. Bubagra! Bubagra! Tiprasa! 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 YTF! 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 Thank you. Tini Elmara bisio chini YTF, Elmara bisio joto noita ward ni joto YTF rok phaibaikha. Hingke chwng tini obono phai twi kok salaikha chini o Elmara bisino chwng youth rok. Bahai chwng kwplai Tipra Mothano tei TWF ba jekunu oroni bisini jekunu kami village committee ni candidate wngnai. Bono chwng bahai kwplai khairwnai, chwng bono bahai kwplai khairwnai, chwng bono bagwi chwng kok salaikha. Jekunu candidate wngthang, chwng bono 100% chwng kwplai khaina bo chwng joto youth rok chwng pre-plan khaijakha. O jagani Elmarani kunu je BJP wngthang, CPM wngthang ba ni onno party rok tei chwng borok tei chwngno pailiya amo guarantee. Abo chwng oroni Elmara basike আমি অনুরোধ করতে চাই, আমরা এখানে 100% আমরা মহারাজার যে তিপ্রা মথার সংগঠন, যে যুবক ইউথ YTF এখানে প্রস্তুত আছে। এখানে পুরাপুরি রিপোর্ট যে নয়টা বিসির মধ্যে রিপোর্ট পেয়েছি ওয়ার্ডের মধ্যে, ও জায়গা মানে 100% আমরা জিতবো। এখানে কোনো নিশ্চিত পুরা কোনো চিন্তা করার বিষয় নেই। এবং সব এলমারা এলাকাকে অনুরোধ করছি, যারা এখনো সিপিএম বিজেপি বলে যারা আছে, আসুন আমরা একটা 19টা জাতির জন্য একবার মহারাজাকে শহীদ করার জন্য তাদেরকেও আমরা সেন্ট্রাল YTF তরফ থেকে আমরা এবং এলমারা ইউথ তরফ থেকে তাদেরকে যারা এখনো আছেন আমাদের মহারাজ থানসার মধ্যে আসার জন্য অনুরোধ করা হচ্ছে। এবং jotono hambai tei chwng jotono chwng khulumo, joto phainani bagwi Elmarani joto bisini jara CPM BJP tongnai rokno joto thansa khe mara phainani bagwi. Bubagra ayuk lok thung, chini YTF ayuk lok tong thung, joto Tiprasa 19 dopha jati bo ayuk lok thung. Thank you very much.